Eizooba rya nyomwabazyo, abeebembezi abarimu ba minisita, abany'eishengyero, bakuru b'entebe za kataano okuruga omu disiturikiti zitari zimwe na zimwe, ba mayors, abahagizi ba General Muhoozi Kainerugaba batongwize ekibiina ekisya ekya Patriotic League of Uganda hamwe na ofiises z'ekibiina omuri Naguru Kampala. In a spirit of good citizenship, national pride, national service, protection of vulnerable persons, combating corruption and wastage of public resources, and protection of the environment. MK is a young man. I sit in the conclave of the Central Executive, which is the Central Executive Committee, the political command. The conclave decides who will move forward in this country, when and how. Niinyenda kubasiima, eki tinkakireebaga kandi nimpamya nikiza kuza omu byafaayo bya Uganda. Omukoro ogwa Pressure Group kuzaho ba memba ba paramenti bakurenga omuri kikumi, local leaders 80% kwatendinga. Pressure Group, just ngu Pressure Group. Eki nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu General MK aine obuhagizi bw'amaani omu ihanga eri. Abeebembezi abahikire aha kutongoza ekibiina eki batangaarize aha mirimo y'ekibiina eki kigyendereire kukora. Rukundo ebaire eriho erikukunda MK nka movement hati rukundo egyo yaaza kurugamu yaaza omu kibiina, ekibiina kyatwara abantu boona ahabw'okuba abantu nibaikiririza omuri bingi tibakwikiririza omuri omwe. So eki eki baatongoize ekya PLU. N'ekibiina hati ekirikubaasa n'okwenda kuregisteringa nokiregisteringa nka political party. Nimumanya omukazi ori aha nda naaba nayenda kuzaara omwana, so nitwenda kuzaara omwana eshaaha yoona kandi niteekateeka ngu obuheereza n'ebintu byona nibibaasa kuba nibirabira. Abanya Uganda nibenda kuguma baine amatsiko kandi nibenda kuguma na consistency ahabw'embeera ezi batwiremu n'obusingye na development. So nkaitwe nk'abany'Isingiro West twashemererwa munonga. PLU naitwe twine simbo y'emporogoma, emporogoma y'abaana bato erikuza kurwanira buri omwe weena. Mbwenu abanyarujumbura nimbeeta mwena ngu mwije aha PLU, ekibiina kyaitu ekirungi ekirikwenda omuntu weena, rutashoroora, rukunda boona, nyonsa boona, endagaano ensya, emporogoma erikurwanira buri omwe. Aba bahagiire eky'okukwatanisa n'ekibiina kya NRM hamwe n'ebindi bibiina ebiine enteekateeka z'okutwara Uganda omu maisho. Ndi Michael Tumwakiire na Sheikh Abdulatif awa TV West omuri Kampala.